tsoom niam tsoom txiv, tsoom nom tsoom tswv, tsoom phooj tsoom ywg, hlob hlob yau yau, hnub no kuv coj nej mus xyuas peb Hmoob noj tsiab peb caug nyob rau Fresno 2024 2025, uas yog lub tsiab peb caug loj tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas no thiab nyob thoob qab ntuj no. Yog no cov neeg, cov niam cov txiv, cov tuaj Fab Kis teb tuaj, tuaj Nplog teb tuaj, tuaj qhov txhia qhov chaw tuaj, tuaj ntau lub xeev hauv teb chaws Amelikas no, kuj tuaj koom peb lub tsiab peb caug nyob rau Fresno. Lub tsiab peb caug no kuj muaj cov nom cov tswv tseem ceeb, cov thawj neeg, cov thawj Hmoob, cov nom tswv Amelikas, nom tswv Amelikas dub, cov neeg Afghanistan lawv kuj tuaj koom peb yam lom zem xauv npo thiab. Yog no vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav saib tau mus. Ok, lub sij hawm no Hmoob Fresno tab tom noj tsiab peb caug. Lub rooj vag no yog lub rooj vag ntawm lawv los ntuas kev phem kev tsis zoo, kev ntsim siab ntsim plawv, Hmoob tsis sib haum. Nyob rau lub sij hawm no lawv yuav tso nrog cov npau lus no ya mus rau saum ntuj mus rau ntuj tom qhov teb tom tog kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Yog no muaj cov nom cov tswv cov pej xeem sawv daws tuaj coob thiab koom nrog lub tsiab peb caug yam zoo siab hlo. Peb Hmoob txoj kev noj tsiab peb caug yog ib lub caij nyoog quas niaj quas xyoo, quas kev phem kev tsis zoo pov tseg, yuav tsa lub xyoo tshiab kom sawv daws noj qab nyob zoo, kom xav yam twg tau yam twg, kom tau nom tau tswv tau vaj tau fwv rau lub neej yav tom ntej. Ua yuav lub npau nus ya coj kev phem kev tsis zoo mus pov tseg lawm tiag tiag lauj. Zaum no sawv daws yuav noj qab nyob zoo. Lub sij hawm no muaj cov nom cov tswv, cov neeg tseem ceeb, cov tub txawj ntxhais ntse, Hmoob cov thawj nom, Hmoob cov thawj neeg tab tom kom sim los rau lub rooj vag. Lub rooj vag no kuj muaj ob tsob tsawb nyob rau ob sab zoo nkauj thiab zoo saib muaj nuj nqis kawg. Ib chim tsiab peb caug, tas niam tas txiv, tus hlob nrog tus yau puav leej tau tos lub tsiab peb caug. Yog li no peb sawv daws thiaj li muab nav thwm lub tsiab peb caug yog lub tseem ceeb tshaj plaws uas peb ua coj los quas niaj quas xyoo. Yog no ib tsoom Hmoob sawv daws tas tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv, poj niam tub sev, me tub me nyuam, hluas nkauj hluas nraug tau taug kev tuaj ntsuas lub xyoo tshiab. Lub xyoo tshiab yog ib hnub ua li Hmoob hais tias dej ntshiab kom sawv daws tau haus, qav tshiab kom sawv daws tau noj. Yog li no txoj kev ua neej nyob peb thiaj xav txais lub neej zoo xwb. Yog no tus hlob nrog tus yau puav leej zoo siab luag ntxhwb ntxhi kom sim ntawm lub rooj vag los muaj cov nom tswv Amelikas, muaj cov nom tswv Thiaj Dub, muaj cov nom tswv sab Middle East, lawv kuj nyob rau hauv no. Muaj peb cov Hmoob tus hlob nrog tus yau kuj tuaj koom nrog lub tsiab peb caug, muaj cov Laus veteran los yog Hmoob veteran kuj los nyob rau qhov no, cov SGU kuj los nyob hauv no thiab. Yog no txoj kev ua neej ntawm Hmoob lub tsiab peb caug yog ib lub tseem ceeb thiab muaj nuj nqis heev rau Hmoob lub neej. Peb tej niam tej txiv tej nom tej tswv sawv daws xav txhawb Hmoob lub neej kom zoo mus tawg paj thiab txiav txim rau lub neej yav tom ntej no. Cov ntxhais fuab no yog ib co los qhib lub rooj vag es coj ib tsoom me laj pej xeem sawv daws taug kev yam lom zem xauv npo. Tus zoo nkauj li cas los muaj, tus luag ntxhi los muaj, tus ho zoo siab los muaj, sawv daws puav leej los kaj siab lug, yam tsis nco qab txhawj tsis nco qab txob dab tsi hlo li. Yog no tej niam tej txiv npaj lub koob tsheej los yog lub tsiab peb caug rau tej tub tej ki tuaj mus rag txuj rag ci, hom khaj ua kev zoo siab zoo ntsws. Yog no thiaj tau caw ntau pab tub ntxhais Hmoob nyob deb nyob ze, tuaj ntau lub xeev, tuaj ntau lub nroog tuaj koom lub tsiab peb caug nyob Fresno. Lub tsiab peb caug no yog ib lub muaj nuj nqis heev rau tus hlob rau tus yau. Txawm yuav nyiam raug nqi hnyav npaum li cas, pib nyob hoom yuav raug nqi ntau npaum li cas, thiab yuav siv sij hawm ntau hnub los yuav tau tuaj kom txog. Yog li no txoj kev no yog ib txoj kev zoo siab rau peb Hmoob sawv daws txhua txhia leej txhia tus. Lub tsiab peb caug no peb qhib open rau txhua pab txhua pawg, txhua lub koom haum, txhua pab tub txawj ntxhais ntse, txhua lub zej lub zos sawv daws coj sawv daws tej txuj ci, tej kev txawj kev ntse tuaj sau rau lub tsiab peb caug. Lub tsiab peb caug tsis yog leej twg lub, yog peb Hmoob lub. Hmoob lub mas yog tag nrho rau tus hlob rau tus yau, pej xeem huab hwm, tej niam tej txiv, tus mab tus sua, tus nplog tus daum puab yib sawv daws puav leej tuaj koom tau tib si. Lub tsiab peb caug mas peb tsis cam niam hais tias yog Hmoob xwb. Yog no peb qhib open rau sawv daws txhua txhia leej txhia pab neeg uas tuaj koom tes. Luag cov tuaj qhuas los muaj, luag cov ho tuaj thuam los muaj. Txawm li cas los xij peem, peb ua neeg nyob yeej muaj qhov phem qhov zoo nyob rau hauv. Es yog no qhov zoo yog qhov ntau, es peb sawv daws yuav tau txhawb lub tsiab peb caug Hmoob. Tsiab peb caug Hmoob peb yuav tau muab noj ib hnub kom yog Hmoob lub caij lub nyoog tiag tiag. Es luag txawv teb chaws luag lwm haiv neeg mab sua luag thiaj saib peb Hmoob muaj nuj nqis. Es yog no zoo siab na, cov laus cov hluas los puav leej luag ntxhi taug txoj kev puag daim ntaub liab no los yam zoo nkauj thiab zoo nraug kawg kiag. Tej laus los rov qab hluas ua 15 xyoos, tej hluas los tab tom loj hlob los mus caum kom tau lub tsiab peb caug. Es yog no lub tsiab peb caug yog ib lub tseem ceeb rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws txhua txhia leej txhia tus. Es peb nyob rau lub ntiaj teb no ces peb ntshaw txoj kev zoo thiab ntshaw txoj kev sib pab sib hlub kom muaj nom muaj tswv, muaj vaj muaj kwv, kom peb tau txoj kev neeg ntiaj teb tau kev tuaj ua rag txuj rag ci, tuaj hawm peb tuaj xyuas peb, ho tuaj nrog hlub peb kom peb ua dab tsi los qab siab hlo ua, ua qab siab lug lawm peb tsis nco txob tsis nco txhawj, peb ua neej nyob kaj siab lug peb yuav tsis muaj mob muaj nkeeg, peb lub ntsej muag liab ntsej muag tshiab, tus neeg muaj sia muaj zog loj. Qhov no yog qhov tseem ceeb uas peb npaj lub tsiab peb caug coj los room peb Hmoob tej ntsuj duab ntsuj plig, tus twg ho poob plig tau ntshai tau tu siab tej no los lub tsiab peb caug yuav nqee, yuav coj peb Hmoob sawv daws los kom zoo siab zoo ntsws kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Yog no tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws tuaj koom lub tsiab peb caug lawm yog ib lub zoo, ib lub tuaj txhawb peb tuaj tsa peb tej kev txom nyem kev ntxhov siab ntxhov ntsws kom poob mus rau qhov phem qhov tsis zoo. Es peb los ua neeg nyob ces kom peb tau txais txoj kev zoo kev vam meej kev muaj txiag nplua nuj, kom tej tub tej ntxhais yuav sib yuav yuav ua lub neej tshiab los kom lawv los sib xaiv tau txoj kev zoo, tau txij tau nkawm, tau niam tau txiv, tau pog tau yawg zoo, es ua lub neej kom som hauj som xyeem li Hmoob hais. Ua dab tsi sawv daws ua zoo ntawd ces peb yuav tau lub neej tshav ntuj nrig ua lawm yav tom ntej no. Yog li no vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws nkag siab zoo, es cov niam cov txiv cov pog cov yawg tej tub tej ki tseem tab tom los nqa qe haus khob me dej caw txais lub xyoo tshiab, luag hais tias dej ntshiab kom tau haus, qav tshiab kom tau noj. Yog no lawv tab tom los nqa qe coj los noj kav lub niaj lub xyoo. Cov kwv tij yus tham los lawv tuaj qhov no thiab. Yog no kwv tij neej tsa tuaj ntau lub xeev tuaj koom lub tsiab peb caug zaum no yog ib zaum zoo nkauj kawg nkaus na. Es cov niam cov txiv nej tuaj qhov no yog tuaj saib tuaj xyuas peb Hmoob txoj kev rag txuj rag ci, peb txoj kev ib txhiab ib txhis ua poj ua tseg yawm ua cia los tiag tiag. Es yog no tus hlob tus yau tus zoo nkauj zoo nraug los puav leej tuaj txhij tuaj txhua, tus loj tus rog los puav leej tuaj txhij tuaj txhua nyob rau hauv no. Es sawv daws tuaj yam lom zem kawg cov phooj ywg. Peb tuaj no yog tuaj ua lub xyoo laus es txais lub xyoo tshiab. Txais lub xyoo tshiab peb yuav tuaj hnov lo lus zoo, lo lus tshiab, lo lus meej pem, lo lus yog peb thiaj yuav. Lo lus tsis yog, lo lus tsis zoo peb yuav tsis txais yuav tsis yuav. Es yog no sawv daws tuaj haus dej ntshiab haus dej zoo, yuav los kho peb Hmoob lub siab lub ntsws, kom sawv daws lub siab tiaj lub siab tus, los sib hlub sib coj, los ua phooj ua ywg, es los nrhiav txoj kev zoo rau Hmoob taug lawm yav tom ntej no. Es kom Hmoob paub hais tias Hmoob lub neej yuav tsum yog sib hlub. Luag hais tias maib lam diav npuab huab npum qhuai phais npuab phob pes npab npuab pes. Yog li no peb muaj kev sib koom tes sib txhawb, sib pab sib nqa lawm peb lub neej yuav tshav ntuj, peb lub neej yuav kaj siab, es peb yuav tsis muaj kev ntxhov siab, yuav tsis raug luag tsim txom, yuav tsis raug luag ntxub ntxaug. Ces qhov no yog qhov peb ua los phwj sawv daws kom noj qab nyob zoo, kom noj qab pw sov, ntsej liab muag tshiab, kom tsis txhob muaj kev tu siab tu sau. Ib pab tsis txhob ua phem rau ib pab, ib tug tsis txhob ua phem rau ib tug, kom sawv daws muab tej kev phem kev tsis zoo tso pov tseg kom tas. Peb twb txais mab txais suav tuaj ntaus nruas, tshuab qeej ntaus nruas yam kho siab zim, yam zoo nkauj zoo nraug kawg kiag. Yog li no tsis ntev tom ntej no, lub ntiaj teb no yuav los raws peb Hmoob, rau qhov hais tias peb ua txhua tsav txhua yam peb open li rau txhua txhia leej txhia tus txhua pab txhua pawg, lawv tuaj muab kev koom tes, muab kev zoo siab, tuaj muab kev kaj siab nrog peb koom celebrate lub xyoo tshiab. Es qhov no yog ib qho tseem ceeb es muaj ntau lub koom haum tuaj koom txoos nrog peb lub tsiab peb caug mas zoo nkauj kawg nkaus na kwv tij neej tsa Hmoob. Tej kev no yog kev vam meej, yog kev dag txhawb zog txhawb siab txhawb ntsws xwb. Es yog peb tuaj coob npaum li cas haj yam zoo npaum li ntawd. Tej ntxhais nim no tej tub tej ntxhais loj zoo nkauj zoo nraug, tej tub los loj tsuam tsoov Amelikas dawb tsuam tsoov Amelikas dub, tsuam tsoov neeg luag lwm haiv neeg lawm ces peb Hmoob Amelikas loj heev lawm na. Peb Hmoob Amelikas tsis yog cov qub thaum ub lawm. Peb Hmoob Amelikas loj siab 7 feet 8 feet 6 feet tej no li lawm na, mas yog ib qho loj zuj zus tuaj lawm. Peb lub neej Hmoob tseem tab tom loj xwb na, tsis tau yog zoo li yav tas los peb tab tom loj zoo li tus kaus ntsuag uas tseem nyuam qhuav loj hlob xwb. Mas yog no peb txais txhua pab txhua pawg txhua xeem Hmoob txhua haiv neeg tuaj koom peb lub tsiab peb caug, nyuag mev nyuag dub nyuag daum los tuaj txhij tuaj txhua, es qhov no yog ib qho zoo. Es peb sawv daws tuaj sib pab sib koom txhawb peb lub New Year lub celebration yog ib txoj kev zoo tshaj plaws na kwv tij Hmoob. Yav neej thaum ub peb tsis muaj tej no, nim no peb muaj lub neej tawg paj txi txiv, muaj lub neej zoo, lub neej yog lub neej create tej yam zoo coj los ua rau sawv daws rau ntiaj teb pom. Peb Hmoob yog ib co tub cov ntxhais zoo nkauj zoo nraug, hnav zoo zoo, muaj txiaj npib txiaj hob dai nplawg ntias, hnav zam tshiab tshiab, tawg paj tshaj plaws. Yog Hmoob lub tsiab peb caug Hmoob cov ris tsho ces ci thoob lub ntiaj teb no, tsis muaj lwm haiv neeg cov ris tsho yuav ci tau li Hmoob cov no. Hmoob cov no yog tawm plaws rau hauv lawm mas ci tshav ntuj nrig rau lub ntiaj teb. Es yog no muaj ntau haiv neeg cov tawv dawb tawv dub tawv daj puav leej tuaj koom txaus siab hlo yuav txhawb Hmoob. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na kwv tij neej tsa Hmoob. Es peb yuav tau rub lub siab loj siab ntev siab dav siab zoo los txais kwv tij neej tsa. Leej twg ua zoo tus ntawd yuav tau ntuj ntoo, leej twg ua phem tus ntawd yuav raug cuab raug khi, raug lus tsis zoo, raug lus xov txom. Yog li no peb sawv daws txhua tus yuav tau ua zoo. Ua zoo lawm lub ntuj yuav pab, lub teb yuav cawm, lub ntuj yuav qhib txoj kev zoo rau peb sawv daws. Es tam sim no peb Hmoob zoo nkauj zoo nraug lawm na, nrog qhuas peb Hmoob thiab na. Nyob rooj teb twg los yog haiv neeg twg zoo coj zoo, lub ntiaj teb yuav raws haiv neeg ntawd na. Es tam sim no peb Hmoob pib xyaum zoo zuj zus, pib ua zoo zuj zus, pib muaj ntsej liaj muag tshiab, muaj ncej nom ncej tswv, muaj koob muaj hmoov los rau peb Hmoob sawv daws taug lawm. Yog no peb yuav tau coj zoo ua zoo, es qhov no thiaj li tau lub ntuj ntoo na. Nyob ntiaj teb no ib pab neeg twg yog ua zoo lawm txhua pab neeg yuav hawm thiab yuav hlub. Yog pab neeg twg ua phem, lub ntiaj teb tus twg los yuav thuam, tus twg los yuav ntxub. Es qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Es nej hnov kuv cov lus lawm yuav tau khaws cov lus tseem ceeb, khaws cov lus tsim txiaj coj mus ua neej, es peb thiaj zoo coj peb Hmoob lub neej kom plaj nto ntuj ploog nto ntsis, kom nce txog saum Yawm Saub. Yawm Saub zoo siab kawg rau peb Hmoob hais tias yog peb zoo peb tsim txiaj, peb muaj noj muaj haus muaj noj muaj hnav, peb ci iab ua rau lub ntuj tshiab, ua rau lub ntuj zoo tag, ua rau Yawm Saub zoo siab, Yawm Saub nyob saum ntuj los Yawm Saub nrog peb zoo siab. Es qhov no yog qhov zoo siab kawg no, zoo siab. Es Hmoob cov koom haum ntau kawg, cov mab sua tej koom haum los tuaj koom peb zoo siab kawg na. Kev ua si zaum no los yog txais lub xyoo tshiab celebrate rau xyoo no yog ib qho zoo kawg nkaus. Tej tub tej ntxhais muaj kev txaus siab hlo, muaj kev kaj siab hlo. Es peb sawv daws tuaj rau qhov no ces tuaj txhawb peb lub neej, tuaj txhawb peb lub tsiab peb caug. Es zoo siab na, kuv coj nej los tau tsis txi los xwb, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws cov niam cov txiv tau tuaj saib Hmoob lub tsiab peb caug no lawm, yuav noj qab nyob zoo, yuav ntsib txoj kev vam meej, yuav ntsib txoj kev kaj siab, yuav ntsib txoj kev ua neej zoo, cab neeg kaub nab mus lawm yav tom ntej no. Tej kev phem kev tsis zoo ces peb twb muab ntiab tas pov mus rau cov npau lus muab xa mus lawm. Es kom xyoo tshiab no 2025 no kom peb sawv daws txhua tus noj qab nyob zoo na. Sib ntsib dua. Thank you so much. Hello, hnub no kuv coj nej sawv daws mus xyuas lub tsiab peb caug Fresno. Tsuas muaj los xaus tso tseg txij no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav pom peb tsoom Hmoob sawv daws txhua txhia leej txhia tus, cov zoo nkauj zoo nraug loj hlob, tej niam tej txiv, los lawm. Es yog no lub 530 los xaus li no xwb, es nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab xav yam twg kom tau yam ntawd na.